Rio yo pulang dari Jakarta. Tu mah iyo kobanyo. Cako malam kecek urang. Malapor capek andaknyo. Iyo, kok lai nyo beko malapor. Buek tunggu sajo lah. Wah, lai sehat, Sarni? Saruman nan jorong nampak an tengok ko nyo. Ko marundiangkan rumah godang tu juo jo. Iyo, kan lah basampai ka Ahmad. Lah disobuik dek Ahmad. Itu nan inyo sabanta lah. Atu baa nan Uni? Yo, ndak bisa deh, Jorong. Jan rumah godang kami tu lai, Jorong jadikan ka tompek, a namonyo? Isolasi. Ah, tompek isolasi dah. Cari salah nan lain. Ndak obe dek den deh, Mat. Nan joleh bona dek ang, jan dijadikan rumah tu untuak tompek isolasi. Lai obe dek ang. Rumah godang itu rumah pusoko awak. Kini iyo indak ado baunian doh. Ndak ado awak nan tingga di situ deh. Kok dijadikan itu tompek isolasi, urang mambaok panyakik ka rumah awak ka ditampuang. Ayo indak doh. Yo indo deh, Jorong. Ni. Indak deh, Jorong. Kok sakik, baolah ka rumah sakik. Baliak ka rumah godang kami tu ko bajadikan tompek nampuang urang sakik lo. Ang si Ahmad. Lah joleh ang tahu. Kok ketek ang madang, dak baa deh. Iko wak lah godang. Dak juo mangoroti. Ang baok-baok urang panyakik covid. Dongalah den dek ang dulu. Kok iduik ang ma alah lah mati ang dek koneh kecek. Nomor dikecek urang dulu, Jorong. Aja itu Uni den tu, ha. Pokoknyo ndak ado deh. Non covid-covid ga. Indak ado urang kampuang awak nan dapek covid deh. Kalian baok inyo kiko. Beko sadonyo dapek covid beko lai. Ndak ado carito dah. Ndak ado dek kalian dah. Baa dek jadi itulah Uni kini. Ndak ado deh, Jorong. Cari salah apo nan lain. Ah, lah sudah Ni ngecek. Lah buliah den mangecek. Ah, bitu Ani. Den sabagai kapalo jorong. Jadi den manjalankan tugas den pulo ni. Pak Wali Nagori kito lah mamarintahkan kapado kami, bagi parantau nan pulang kampuang, iyo andaknyo isolasinyo dulu andak sakurangnyo 14 ari. Pakai salah rumah surang-surang, Jorong. Kok urang rantau bona nyo, pasti inyo barumah di kampuang ko, pakai rumah inyo. Kok indak inyo barumah di kampuang ko, bararti indonyo urang siko. Yo, kalau mamakai rumah surang-surang ni, itu ndak isolasi namonyo deh. Kalau isolasi ko, manyandiri wak, jauah awak dari urang banyak, jauah awak dari dunsanak. Hanyo bitu kan. Nan isolasi ko sabotuanyo nan Uni kan, nan awak takuikkan, anak Uni nan pulang dari rantau ko, antah konai inyo virus corona tu, antah indak. Jadi itulah mangkonyo patuik awak isolasi inyo dulu salamo 14 ari. Ha, tanyo jo Amat. Harus lah model itu. Sobab Uni kan ndak tahu kini. Antah iyo lai sehat anak Uni, antah indak. Walaupun kini Uni ado namonyo nan ODG, urang tanpa gejala. Nampaknyo badannyo sehat, ndak ado apo tio, tapi tahu-tahu inyo mambawo virus iko. Jadi beko Uni, Amat, atau urang banyak lah, bak jo urang apo ko, banyak urang sakuliliang, masuak tahu-tahu konai dek inyo. Mangkonyo, nyo virus ko ni, salamo 14 ari, nyo nampak perkembangnyo beko. Nah, oh iyo. Iyo lah pulang jo, jo. Kecek ni lah pulang kecek ni ko. Lai, Pak. Malam cako jo, Pak. Ndak usah. Tu baa lah, sehat-sehat. Alhamdulillah. Den turuik lah ini. Jadi, dek parintah wali nagori ni, tu tapaso den cari tompek isolasi. Nampak dek den rumah uni, rumah godang uni, dek lai sandiang ndak bauni. Eh, ndak, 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 ndak. Ndak. Kok batinggakan panyakik tu di rumah godang den, gitu? Ndak, ndak batinggakan ni. Lah salasai bisuak isolasi. Salamo 14 ari, awak semprot jo disinfektan baliak ni. Barasiah rumah uni tu. Ndak, ndak, ndak. Ndak ado virus. Kalau indak nyo den deh, Jorong. Indak nyo den deh, gitu ah. Kalau sakali nyo den indak deh, tetap indak. Gitu ah. Tonang, tonang lah uni. Tonang lah uni. Iko ke kan lah, jak cako lah di torang deh, Jorong, baa ndak ngaroti juo uni. Ndak nomo kalian den kecek ko meh. Kalau indak nyo den ti indak den. Oh, udah lamo sudah, Mak. Aduh, mangecek. Kok Jorong? Iya, iya. Ah, bitu Jorong ah. Ah, ibaratnyo nan Pak Jorong sampaian cako ka Amak, iya, den ulang sabanta tadi, kan. Iya, iya. Jadi, ado namo den baru pulang namonyo, mau ndak mau baperaturan nagori. Jadi, mau ndak mau tu den harus isolasi 14 ari. Iya, iya. Den cako sampainyo gitu. Jadi salah rumah godang. Nah, itu lah sabanta lah gitu. Itu baa ninyo, kan lai buliah. Ya, Mak, kan lai, lah buliah. Ah, alhamdulillah. Ah, sanang ado di Jorong, ya? Ah, tu baa, Mak. Iyo, model itu nak nyo, Mak. Ah, boyo-iyo kito basamo, kan? Iyo, iyo, iyo. Ko Rio dek lai santiang pulo mujuak uni, ya? Iyo, iyo. Oke lah. Ale oke tu ni, jan bongi-bongi jo ni, nak. Sado urang mungkin sajo konai COVID-19, karena memang inyo indak piliah-piliah urang, tuo mudo, padusi, laki-laki, sadonyo mungkin sajo konai. Jadi, ikolah musibah nan mangancam kito basamo. Sabagai urang Minangkabau, marilah kito pakai ajaran urang tuo-tuo kito dulu dalam manghadapi suatu masalah. Duduak surang basompik-sompik, duduak basamo balapang-lapang. Artinyo, kalau kito pasamoan, insya Allah, indak ado kusuik nan indak ka salosai, indak ado koruan nan indak ka joniah. Baitu juo masalah COVID-19 ko. Kalau kito basamo-samo mangatasinyo, insya Allah, kampuang kito bebas dari COVID-19.